posachedwa apa tikupasirani mwambo owulutsa nkhunda umene unachitika ku Nchewu ku Nsipe pamene amasanzikana ndi Saulos Chilima komaliza akubanja komanso angoni ndi ena onse amene anali kuphatikizirapo ansembe anena kuti uku ndikulira komaliza koma sikusonyeza kuti kulirako sazalira iyayi kapena kuti sazalirabe komano at least ndikuseka kulira komaliza kuti zinthu zinachitika basi moyo uzipitirira ndipo anachita mwambo owulutsa nkhunda. Muonere video iyi mpaka kumapeto mene mwambo udaliri ndipo amene anawulutsa nkhunda ndi akazi awo amalemu Saulos Chilima, Amere Chilima komanso akazi awo Lucius Banda kuphatikizirapo Vice President wa dziko lino Michael Usi komanso Command 5. Taonerani mpaka na kumapeto. Dr. Mtumbuka Landrani olemekezeka bambo Newton Tambala Landrani ulemu wanu mwapaderanso akubanja motsogozedwa ndi bambo Joshua Valera Landrani ulemu wanu akubanja la Lucius Banda Landrani ulemu wanu abambo mfumu bambo Manyenga Landrani ulemu wanu atsogoleri athu achipani cha UTM motsogozedwa ndi Mayi Makuta Landraniso ulemu wanu mwachidule amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana. Kuyima malo ano ndikovuta kwambiri chifukwa kwa ine kumandikumbutsa tikabwera malo ano timakhala titabwera ndi malemu Dr. SKC kuti tukapanga mapemphero kwa chibale kumanda kuja. Koma kumayima tsiku la lero ndikumatchula kuti Dr. Saulos Chilima ndi malemu kwa inafe zimakhala zovuta kunena kuti tikutseka kulira inafe zitengera zaka kupita kuti Dr. Chilima sili nawo limodzi. Ndimafuna ndilengerepo mwayi othokoza inu Vice President kuti mwatipatsa Commission of Inquiry kuti tidziwe kuti chinachitika chanene ndi chani pa 10 June. Koma mongopemphaso mafuna kuti pakhale transparency pa chizungu amatero pa Commission of Inquiry. China bwana State Vice President Dr. Chilima anatisiya akutumikira dziko. Mafuna mwatipemphere kwa Dr. Chakwera atipangire masoli amwe apa. Mwapaderadera ndimafuna ndikuthokozeni Ngwenyama pobwera ndi chiganizo changati chimenechi kuipanga ona impiyano. Ndimadziwa Dr. Chilima munkawo ndakwambiri. Ngwenyama ambuye adzikudalitsani potilemekeza anano onse ife amaseko ngoni pobwera ndi mwambo umenewo. Ambuye adzikudalitsani Ngwenyama. Ndine mafuna ndipemphebe kwa State Vice President kupatula kuti Dr. Chilima analisiya ifeyo masiye anasiyaso akazawo anasiyaso ana awo Shoni ndi Elizabeth. Ndikukhulupirira kuti ndegeje ndi insurance chonde ndiyang'anireni mayi ndi ana amasiyewa makamaka
posatira kuti insurance iyo chilungamo chichitike apepesedwe moyenerera. Ilolo izo ziwenera kukhala choncho ndithu ndimene zimakhalira pa ngozi iliyonse ngakhale pansi kuti munthu wogundidwa amene apepesedwe ndi insurance. Ndedi pempho linanso limene mfana ndipemphe lino kwa inu a state vice president. Kwa ma candidates sana ku convention mutifuse kuti malemu Dr. SKC akanakhala yapo ziganizo zimene mukupanga mukanapanga zimene zonso ali pomwepo chonde ndabora nani mupange zinthu zimene Saulos akanakhala alipo akanakondwera ino mukupanga zimenezo. Musatsogozedera chonde nonse mumakamba za SKC Legacy. SKC Legacy ikhalapo mwakhala inonokha united mubweretsa musabwetsejera iyayi tabwetsani mtendere mmene amapanga malemu Dr. Saulos. Ineyo mbazitenga munthu odalitsika kwambiri kuti nakwira Dr. Chilima palibe polo tsuli modzi pana tichira bwene stupid no never ondikalakwitsa kumazindira kuti bwana anga chama ndidzudzula amatopa mafuso kuti situation iyi anatopanga chiganizo mtundu wanji apa pangu anatopanga mwa ngati wapereka yankho lakwika amatopa kuti ukanapanga mwakuti uona result yake kanakhala bwanji ndimene amapangira Dr. Chilima. Ndiye chonde UTM musayiphe iliyo asitsogoleri amene mukatitsogolera chonde ndapota nani chonde khululukani chonde mtsogolani atakapambane ndi mmodzi nosenu mupikisana amatakapambane ndi mmodzi. The Bible says before you were formed in your mother's womb I knew you. Ena kuti madziwa kuti okay ine chinthu ichi ondikupanga ndingopangira yankhwizi kajani madziwa koma beni yoyo akozoma usandi mtendere tikapanga zimene mwini wakeyo ankafuna. The best president Malawi never had. What a shame. Dr. Chilima anali mtsogoleri amene I call him the best president. Imene Malawi sana kaya naye ndipo sadzakhala nayo. Palibe amene ndikumuona amene angakwanise kuvala sapato Dr. Chilima. Never. Ambuya kudaliseni. Siko. Baete kumete. Baete ngonyama. Kuyankhula kwa IMP kuiwalitsaso IMC kuti ali pa program zikomo kwambiri pano ndofuna ndikadzutse a chairperson Amaseko Ngoni Heritage Senior Chief Inkos Makongwa kuti atipatse malonje. Inkosi ya makosi wayete ngwenyama ulemu wanu inkosi ya makosi gomani 5 ngwenyama Amaseko Ngoni ulemu upite kwa inu a state vice president Dr. Michael Bizwick Us ndiwonse amene mwakwera nawo kunjira ulemu amayi athu amayi Mary Chilima ndi akubanja komanso kubanja kwa malemu Lucius Banda
amakurusi wonse amene uli pano, akuluakulu a chipani cha UTM ndi zipani zina zimene muli pano, magrupu village head, abale atogera ntchito zaboma, akumpingo nonse mulandire ulemu wanu. Wenyama mawu athu pano ndi amodzi, mawu oyamikira nsanamira zathu ziwiri zomwe tinali nazo kumaseko ngoni heritage. Ine ngati wapampando wa maseko ngoni heritage ku Malawi, ku Mozambiki, kwina kulikonse kumene kwa maseko ngoni heritage. Ine ngati wapampando wake kumene ndikufuna ndikuthokozeni chifukwa chokonza mwambo ngati umenewu. Munayimitsa kuti msangano wa 2024 usachitike chifukwa anthu ife tikulira kumene aliyense anaombera m'manja. Umboni wanje ndi umene lero lino tikusonkhana pano kudzapitiriza mwambo wathu olira nsanamira zathu zimenezi. Ife kumaseko ngoni heritage timaoneka anthu anzeru chifukwa kunali anthu ena amene ali kumbuyo kwathu. Malemu pini maso awo anali pa maseko ngoni heritage. Kuti chilichonse chimene tingachite tisachititse manyazi. Kona kuti anali mulangizi wangu inyama, mulangizi amene simumamuona ndi maso koma kuseri kwa matilangizi. Maseko ngoni musachititse manyazi. Ndipo nthawi zonse amafuna zinthu zadongosolo. Samangofuna zinthu zoputaputa ayi. Adatiphunzitsa tikamachita zinthu zizikhala zinthu za polite yabwino. Mpaka na lero kachitidatu ka zinthu timachauka kuti kodi tikupanga bwanji. Tikupanga zinthu zolongosoka kapena zosalongosoka. 2015 tinali ndi centenary kwa Makwangwala. Chifukwa mwina ena tungoyang'ana kuti mwina malemu piyeni amangoyang'ana maseko ngoni heritage kumshangano. Ayi, centenary 2015 ndinapita ku office kwawo. Ndibwada ndifunsa ukufuna chani choti ndithandize. Ndidauza choyambirira ndikufuna mwakhale mlendo olemekezeka. Zinazo zibwere pambuyo. Ndipo adabwera ndi zinthu zochuluka. Tidaoneka anthu ochenjera kwa Makwangwala ndipo yathandizo wawo. Kodi lero ndikamalira kulapa. Malemu Lucius Banda, msangano 2023 adimbira nyimbo ya msangano yomwe ndikali kugwiritsa ntchito msangano yonse imene kubwera kutsogolo. Kodi ndikalira kulapa. Ndikungofuna ndimene ngati wapampando wa maseko ngoni heritage. Kuti nsanamira ziwiri zimenezi ifeyo tidapasuka. Ndipo alipo ena ali kuthekera koma safuna kubwera poyera. Ndipempho langu inyama, ndipempho la maseko ngoni heritage angoni tamakukugani. Musonekera zochitika kumudzi kwanu. Sokuti kuno kulibe anthu alipo anthu ambiri. Koma kuti abwere poyera sinthu zochimafuna ndizanu. Lero atiphunzitsa malemu piyeni, atiphunzitsa malemu Banda kuti kuzotheka kutenga nawo mbali zinthu zimene anthu akumudzi wonse amakhala nawo chichidwe. Apampando achili ngati chimene chimwambo uno ananena kuti popeza iwo alibe mwayi odayankhule pano, ndithokoze nonse amene munabisa mthumba, amene munatenga nthawi yanu, mwatenga mphamvu zanu, ndikusiya ntchito zanu kuthandizira kuti mwambo uchitike komanso kuti mwambo ukhale wopambana. Akuti mwapadera ndathokoze Dr. Kabambe amene munapereka 500,000 kwacha kuti mwambo uyende bwino. Ndikudziwa kuti enanso mwina munabisa mthumba koma dzina anandipatsa kumpandowo ndilimeneko. Ndibwereze kukuthokozani kumpingo kuti simukulema ndipo musatoke
kuno mene anenenera ena kumapepa chaka chilichonse timadzasonkhana kunyumba kwa PN ndikubwera kuno kumasano kumene timadzapereka ulemu. Titokoze akuti enaso anabisa mtumba nenda talipo ena sili nachule umboni ndumene ukuti sana tiuza tikulemekezeni onabo Kambala 200,000 kwata imene mwapereka ku heritage kuti ithandizire Mwambo. Mulungu azikudalisani. Ndimanena kuti tisatope tisatoke tipitirize chifukwa malemu ndieni chinali chizolowezi chobwera kusapereka ulemu kwa mizimu imene idagona kuno. Tichitire chimodzimodzi kuti mzimu wawo udzusa mtendere. Ndimo amenewa tokozeni nonse chifukwa cha kusonkhana kwanu komanso kupereka support. Mulungu akudalitseni sikopobe. Zikomo kwambiri amene wanali Senior Chief Inkos Makongwala Chairperson Omaseko Ngoni Heritage. Baete kumete. Baete Mwenyama. Baete Inkos ya makosi. Ndipo Mwambo ine marehemu Dr. South Chilima anali bwana amene nali amene wa president ifene maimira MP patike kaite mbande South dikanya kuti kwayo wabake kukozokhala kovuta akhale marehemu Lucius Banda nali kubilira secondary school ine ndipo mali wona mali dadi yanga zaku secondary kutele kuti taiwale kukhala kotani kodi kovuta kuma tikupitizane kupempha Mulungu kuti mizimu yawo ipitirize kusa mumtendere. Baete kumete. Baete Mwenyama. Zikomo kwambiri pano nditaya kuti Inkos yamakosi Command 5 Mwenyama yango Nyamaseko kuti ati yakule. Ndipo ndikupempha Inkos Senior Chief Chantunya kuti idudutsire Mwenyama yati kuti itiyankule. Baete kumete. Baete Mwenyama. Baete Inkos yamakosi. Baete kumete. Baete Mwenyama. Ino ndiyo nthawi kumete imene tukupemphani kuti mutiyankhulire kumtundu wathu umene wachingoni abambo ndi amayi abale ndi alongo mukumete yesetsane kutithandiza kutilangiza mmene zinthu zatikhaliramo zimatha Mwenyama zimatha kumete. Ulemu upite kwa mai Mary Chilima di banja lonse yochokera kwa Chilima. Ulemu upite kwa mai Banda
Lola Banda komanso abanja lonse kuchokera kwa Banda amene muli pano. Ulemu upite kwa Right Honorable Usi amene ali Vice President wa dziko lino. Ulemu upite kwa Honorable Patricia Kaliati muli pano. Honorable Newton Kambala, Honorable Dr. Kabambe, Honorable Dr. Matthew Ntumbuka, Honorable Salambula and Lemwani, a chairperson until this council, my campaign, Lemwani. Amakosi nonse amene muli pano monga chulira muja master of ceremony amakosi abwera kuchokera madera mosiyana Mwanza, Neno, Cholo, kuno kunchewu konseku vitu afika kuno amakosi takunyadirana. Kufunanso ndithokoze clergy yonse mutsogozedwa ndi bambo mfumu Manyenga komanso Father Kalimoa what? Divine Father. Ulemu upiteso kwa impi yonse imene pano komanso mwapaderadera impinsani Professor Kang'ombe amene anali chairperson wa committee imene imakhoza zoti mwambo umenewu uchitike zikomo kwambiri. Ulemu upite kwa makosana ndi makosikazi nonse muli pano anyamata ndi atsikana landirani ulemu wanu. Ine tsiku la lero mundilole kuti ndiyambe kuyankhula kwanga ndikuthokoza inkosi kulukulu Mulungu kukwanilisa kuti tsiku la lero tikumane kupanga mwambo umenewu ufunikira moterewu pamene tikupanga zinthu zingapo. Inde tikutseka officially nyengo yakukhuza kwathu kulira koma sikuti kulirako kukuthera lero yayi. Komanso lero lonso ndi tsiku lotinso tikusangalaliranso moyo wa iwo impi malemu Chilima Yeni komanso mulumuzana Honorable Lucius Banda Gozo. Ineyo ndikufuna ndipitize kuthokozaso ndikuthokoza koyamba abanja titatumiza uthenga kuyankhulana nanu za kupanga mwambo umenewo kuti tikumalizisa morning period yathu mwachikhalidwe ndipo timafuna tipange tonti tigwire ntchito limodzi ndinu abanja komanso ku charity munavomereza. Ndipo nonse family zonse amene muli pano imvani kuthokoza kwanga. Komanso ndikufuna ndithokozeso mwapaderadera ampingo dziko ngati chinthucho kula dziko lathu chifukwa chitonena kuti ngati dziko lisitisamala, dziko lisitilikonda, dziko lisitilikhalira masomphenya okhazikika ndikuti sitipitapo chitsogolo yayi pamawa tikuzipweteka ife tokha. Nditi kakamba zokonda dziko lako ndikuzikondanso iwe mwini kumeneko. Ineyo ndikhoza kuyankhula ndithu tsiku lonse koma kwakukulu ndingonena kuti ndikuthokoza Mulungu monga ndanene pambiro muja chifukwa cha moyo kwa impi Dr. Saulos Chilima amene ndimakonda ndipo ndidzakhala ndikuwakondabe. Pempho langa ndi kwa Mulunguso kuti apitirize kukhala nanu mayi Chilima ndi wana chimodzimodzinso ndinu mayi Banda ndi wana the whole family konseko. Chifukwa choti zinthu izizi sizozolowereka komanso si chinthu chonena kuti chimatsekekera officially kuti basino zatha kulira kuja kwatheratu sumanganiziranso munthuyo ayi.
koma ndi Mulungu yekha amene angapatse chilimbikitso ndi mphamvu. Pake ifeyo ndithu tiyesetsa koma tifika pena pake tikhala kuti sitingapyolere mphamvu ya Mulungu. Ndipo ndipempho langa kuti Mulungu pamene ifeyo sitikwanisa kufikapo, Mulungu afikepo, kukhalisa bata ndi mtendere ndi msangalo, moyo wamphamvu ndi zonse zoyenera moyo mwanu nonse. Right Honorable Vice President, tuthokoza kuti tili limodzi nanu lero. Tinalemba kalata kuwadziwisa President kuti tili ndi mwambo umenewu, ndipo poyankha pawo mbuyo mwananena kuti ayi ndathokoza kuti mwatidziwisa zimenezi. Ineyo ndikufuna ndikhale nawonso pamenepo, ndipo kukhala nawo pamenepopo nditumiza mthumwi yanga, munthu wanga uyu kuti akhale nanu as the Vice President, and tikuthokoza. So you let the President know on our behalf kuti ifeyo tanyadira mmene taona inoyo ndoti taonanso a President. Kwa nonse anthu amene muli pano amene mwakwanisa kufika, pempho langa ndionena kuti muzinthu zonse tikamati tikuchita tiyeni tizikumbukira mmene anzathu onse amakhalira moyo wawo, kuganizira anthu ena, kukondana, komanso kuchikonda chikhalidwe chathu ndi dziko lathu kuti tipite patsogolo. Madera mwathumu, dziko mwathumu, manyumba mwathumu, m'midzi mwathumu, sitingapite patsogolo ngati sitikhala ndi umulungu wabwino wokhazikika. Sitingapite patsogolo ngati sitikhala ndi chikondi chomveka bwino, chikondi ndi chochokera pansi pa mtima. Sitipita patsogolo ngati sitikhala ndi umodzi wamphamvu womveka bwino. Paketu anthu, mtundu, banja la umodzi, umulungu ndi chikondi, anthu amasowa polowerera kuti asokonezepo, anthu amasowa njira yobweretsa chipwirikiti, komanso imakhala gulu, dziko kapena anthu kuti ali focused pa chinthu chimodzi, kuti ife tikufuna titukuke tipite patsogolo, ndipo zimathekera choncho pakali ndi umodzi. Osati anthu podzuka yambakata paliponse ayi, tiyeni chinthu chimodzi achitsate ncholinga kuti ife tipite patsogolo. Ineyo ndikuthokoza kwambiri, ndikunyadira, ndiponso mina mawu ena omalizira mmene ananenera Senior Chief Makwangwala ali apo kuti beni amazipereka, amafikirapo kufika pafupi. Tiyeni zimene ziziso ife tonse amene tili pano, amene tili ndikuthekera, tiyeni tizifika, tizibwerera m'midzimu, tizigwirana manja ndi anthu m'midzimu, tizigwirana manja ndi mafumu athu with our community, tikulani pang'ono-pang'ono, tigwirane manja. Ndikuthokozani nonse, ndimakukondani, ndimakunyadirani, Mulungu akhale nanu nonse, ndipo mzimu ya MPBN komanso Honorable Lucius Banda iwuse mtendere nthawi zonse zikomo. Aye tikumete, aye temenama, aye tikose makosi, zimo kwambiri Maseko, wenyama yangu na Maseko ikose makosi kumantai, pamene mwati ya mkula kumasu wankwa gwinali ese, inu Maseko zona mwalira ndipo mudakalira. Authosewa nala nanu momwanenera MPBN komanso Nuzani Lucius Banda. Kumete chifukwa umodzi omwe mumatiphunzitsa kuti mumodzi muli mphamvu. Chakukomerani kuti muyitanenso ana anu pano kuti muvine nawo ngoma ya umodzi, ngoma yomanga osati yopasula, ngoma ya chikondi. Tipemphe State Vice President Right Honorable Michael Usi, komanso ISG IUTM Mai Patricia Kariati, Dr. Daliso Kabambe, Dr. Newton Kambala, komanso Dr. Matthews Ndumbuka,
tibwere kutsogolo kuno tidzavine ngoma ndinkosi yamakosi ngoma ya umodzi ngoma ya bata baete kumete baete kwenama baete inkosi yamakosi imene ndi ngoma ya umodzi ngoma yomanga ngoma yomwe kumete amatiphunzitsa kuti ife angona amaseko ndife achikondi kusonyeza umodzi kudziko la Malawi umodzi muchifani cha chefu umodzi masekongoni thank you women, thank you youth, thank you nani my district governors, my governors, Mwambo mwekutsatira ndi mwambo olutsa nkhata olutsa nkhunda ndipo ndipemphe mayilitsa sande komanso khansa chipiro phambala akhale pa position mwekufunika yolutsa nkhata yolutsa nkhunda pepani zikakoma sizijeka tipemphe inkosi yamakosi ena petisunthe ena rose disunthe angoma pite kuphepete apa amene akulutsa nkhata akulutsa nkhunda ndi inkosi yamakosi Goman 5 komanso State Vice President Right Honorable Dr. Michael Usi komanso akubanja mai imene Chilima komanso kubanja kwa Lucius Banda mai Banda abwere aima kuyang'ana kumadzulo kuti tulutse ena fe disunthe angoma disunthe
angoma tisunte nkuna zioneke nyimbo yomwe ikhale apa ichokera kwa DJ. Tateni angoma tisunte ndena tonse pango imanthu amene akutsa kunda apa. Tisute mwambo ulusankhata umatanthauza mtendere, chikondi, umodzi. Kulutsa nkhunda umatanthauza umodzi, chikondi, mtendere. Tisute anthu amene tili apa, tisute pepani tisute. Aidha tikhale kumbuyo kwa amene akulutsa nkhunda, koma tisakhale kutsogolo kwayi kuti aliyense aone mwambo umenewo. Angoma tikhale pansi ndipo mapangidwe ake olutsa nkhunda akhala motere. Tikhala 1 minute silence yomwe ikatha minute imeneyo tidzanena kuti tulutse nkhunda zathu. Ndipo mobwereza tunena kuti nkhunda yoyamba aulutse ndi inkosi ya makosi Gomani 5 ngwenyama yango na maseko. Yachiwiri aulutsa State Vice President Right Honorable Dr. Michael Usi, kenaka Mai Mere Chilima komanso Mai S. Banda. 1 minute silence. 10 tonse tiime. Angoma nokano mukhala pasi kumatonse 10 tiime. 1 minute silence. Siko mukwambiri 1 2 3. Mwambo menewo woulutsa nkhunda kutanthauza umodzi, kutanthauza chikondi, kutanthauza mtendere. Chimenechi chomwe inkosi ya makosi Gomani 5 imalimbikitsa umodzi, imalimbikitsa mtendere komanso kusunga bata. Zikomo kwambiri pamenepo tikuona kuthokoza inkosi ya makosi wakubanja. Zikomo kwambiri tiyeni tikakhale angoma, tiyeni tiipe imodzi pamene ngwenyama ikukakhala pansi. Imene ndi ngoma ya Zulu yomwe yalowa m'balomo pamene ngwenyama ikukhala pansi komanso State Vice President akukhala pansi.